Ami jodi bijon gari di oi, se Phulorani amolottun dhuri Tripura rajyo, Mizoramor Abhik Kumar, ar bek chulor Bangladeshor amar Sunanu Kalayon, tarar gano idu dudi. Ta ikkunu ama Tripura rajyot je dhoronor je dokken gan ami sunir, bohu cassette-ot nigilodon, mobile-ot sunir, kintu tar moddheyo amar je Tripura rajyor je ganun nigilon, ami hobor pei je ei ganno Tripura rajyottun nigille. Mizoramottun jodi nigile de oi, o, sunile hobor pei je ibe Mizoram nigi. Ar Daichulottun jodi nigile de oi, o, ibe Daichulo nigi. Ta tahole goja, je ekko goja age, amar Tripura rajyo Changmagune ekko sur loi ami agoi je Bangladeshot Daichulot je ganun nigilodon, se ganun ekko sur loinei loi tara gadon, ar Mizoramot sunile hoi pare. Ta ikkunu jar je ekko sur gai, Assamese-unor gan sunile ami hoi pari je buji no buji, o, ibe Assamese-o gan. Debbarma-une gan gele ba Tripuri, Rengi, tara gan gele ganno dol no bujir othoso sibe hoi pari ami Debbarma gan ba Rengi gan. Te tahole bujo jai je jar je jador ekko sur thai. Senotte ama jador sur loinei loi gan legana, gan rojana, ar siyenire bajei ragana. Ama jadot hi hi age, sur hi hi age? Genjuli gidor sur agon, ubo gidor sur agon, oli gidor sur agon, panyebi gidor sur agon. Edokken dhoronor ama sur agon, ama jador moddhe. Ei je ganun ek dagi research guribatte, jigune nahi school, doctorate, ganodi doctorate degree gorondoi, tara ei ganun Changmaguno sidu jei jei recording guri guri buro burittun loinei loi siyenire tara iye gurinei guri tara se ganun research gurinei guri doctorate degree lodon. Mo sidu ekko ecche sibe Bangal Lucknow University te doctorate degree lotte. Changma luko songito ugure. Folk culture, folk song. Folk song ugure ei doctorate degree lotte. Ta tahole amar ei surun obossoi jana thana dorkar, amar je silpigun agon, gan geye habilun agon, amar je ubogido sur, genjuli gido sur, igun jana thana dorkar, ar bajei ragana dorkar amar. Senotte amar ei, amar dangu Chandan Bojong Changmai hoye je Biju Mela bana nach gan ei somosto iyeni noi, amar jador sanskriti bajei ragebatte ei ganno ugure amar competition oi. Hi oi? Oli git, genguli git, tenga banga git, ekdom mane iyeni competition o puribo, ga puribo goi, larger o puribo, senotte bilinei ei ganunor ama jador sidu hub guruttopurno. Se loge loge amar hi age ekkan hoda hoi, ami je hodagan hoi, baja age, dress age, je jiyen loi nahi amare pithibit jidon. Amar parshoboti desh Burma sidu amar hoyek hajar, 60-70,000 moton Changma agon. Sigune hodayo puri pellon noi, aro Changma dress-aniyo puri pellon noi. Tara ikkunu ama India-ttun, Bangladesh-ottun Changma dress-ani nini tara ekko pinodon. Tahole ami idu thei thei ama jinissani hana larda no guribo. Senotte jador je je jinissani age amar pojpa puribo. Ganor loge loge, gidor loge loge, se loge age amar aro bajna. Hi age? Duduk, baji, singe, hengorong. Iyeni amar bekkunor amar baji raga puribo. Ei dhoronor edokken gurinei aro workshop gora puribo. Mui hojoli guri je agani committee bo ejette paro, amar ganor loge loge jen ami jeni bajei, siyeniro workshop oi para. Je hengorong hingiri banai, baji hingiri banai, duduk hingiri banai, iyeniyo amar sige puribo. Hobor pa puribo amar music. Hobor pa puribo amar ganor sur. Te aja gori, aja gorong ei 7 dinor moddhe je ami puropuri sigei no paileo kisuta dharona peyon. Aro ittun tai gurinei guri ei ama posabanore ama culture proti utsaho de puribo, sigibar tara de puribo, ei dhoronor onusthan arombo gora puribo. South India-t ekkan culture agede. Jodi hono jono gorot jodi ekko mile bo jormai de oi, hamakkai guri tara jado naj sigei puribo. Siyan tara culture, naj se sigei puribo de. Te amar naj gan sigile bile posabagun ubon palon, porasona mon no thai, iyen ubon mane complain. Ama guardian-une eri no don, naj ganot eri no don, gan sigebar no san, naj sigebar no san. Kintu naj gan culture jodi ekko jador jodi no thai de oi, salen se jatto honodin puripurno jat oi no pare. Senotte amar lega porar loge loge amar ei jatiyo sanskriti obossoi amar sigana dorkar.